إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхидӀа дӀадуьйцу тавхьид. Тавхьид хьадуьйцуш вай ийман дийцира селхана. Тахана вай, иншааллахӀ, ша дийна долу сахьихь хьадисехь хилла долу ислам, ийман, ихьсан, и кхоъ хӀума дуьйцур ду вай. ХӀокху жайнахьа, ал-иману биллахӀи аьлла долу хӀокху жайнахьа, хӀокху хьадаларх терра вай хӀара хьадис хьа а далоша, хӀара чӀогӀа коьрта хьадис ду, инзаре чӀогӀа коьрта хьадис ду хӀара. ХӀокхо шадерриге чулоцуш ду хӀокху цхьана хьадисо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Джабраил малик доху, Ӏалайхиссалам, амма и Джабраил малика, Ӏалайхиссалам, цуьнан гонахьа асхьабаш болуша, адамийн суьртехьа, шурура кӀай тӀеваьхна цӀена бедар йолуша, шена тӀехьа цхьа а асар доцуша, ша некъара цхьанхьа вогӀуш вара аьлла. Элчанна тӀе а догӀий, цо адамийн суьртехьа хеттарш до Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо деш долу хеттарша, уьш хӀоранна вайна хаа дезаш ду. Таханлерчу дийнахьа инзаре дуккха нах бу къанбелла а тӀехьа, ахь арканул ислам схьайийца аьлча, уьш йийца ца хууш. Ас дуккха хаий хьожуша, зезийна, кегийнаш тӀехьа ца хууш. Я хуучо а, хӀун до аьлча, цхьа эдеш дуьйцу, масала, шолгӀаниг дуьххьара олуш, масала, арканул ислам хьайийца аьлча, дуьххьара ламаз олуш верг хуьлу, и гуттар а галдаьлларг ду. Шахьадат ду дуьххьарлерниг. Амма цо шахьадат аьлла кхидӀа ламазан меттана марха аьллехьара цхьа шашах дарий. Амма дуьххьара ламаз аьлча, тӀаккха иза чӀогӀа галдаьлларг хуьлу. ХӀунда аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ хилча бен цхьаьллиг цхьа Ӏамал къобал ма яцийца. И ду коьрта. ХӀунда аьлча хӀора Ӏамали дуьххьарлера бехкам ал-ислам бу. Аьлча ислам дин чохь хила везаш ву и шахьадат далийна. ТӀаккха бен цуьнан цхьаьллиг цхьа Ӏамал къобал хир яц. ТӀаккха бен цуьнан цхьаьллиг цхьа Ӏамал къобал хир яц. Аьлча керста стаго мел чӀогӀа ламаз дарх ламаз къобал хир дац цуьнан. Керста стаго мел чӀогӀа леррина, Ӏуьйкъина хьала а гӀуьттуш, цо марха лацарх марха къобал хир дац цуьнан, я цо дина хьаьж къобал хир дац цуьнан, я сагӀа къобал хир дац цуьнан. АллахӀ Дала ма-аллара: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Шена тӀе хьабаьхкира уьш яккхий Ӏамалш йолуш шаьш йина дика. Амма ша и Ӏамалш церан дӀасакхиссира мохо чан санна, хӀунда цара йина йолу Ӏамали бух бацара, иза ла илахӀа иллаллахӀ бу. Ислам бацара, ислам дин бух бацара. Ткъа ислам дин чу ван везаш ву стаг ша вуьззина, Дала кхечанхьа ма-аллара: «ادخلوا في السلم كافة». Шу ислам дин чу дуьйлийла, догӀийла, дуьззина. Дуьззина, ах-ух доцуш, хӀара дезий, хӀара ца дезий доцуш, хӀара къобалдо, хӀара ца къобалдо доцуш. Дуьззина догӀийла шу ислам дин чу. ТӀаккха бен гӀуллакх хир дац цунах. Ислам дин чу иштта хьайна луучу кепара вогӀуш вац хьо, ислам дин чу хьо вогӀуш ву Дала бохучу кепара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна гайтинчу кепара. ТӀе а лоцу ахь и омарш, кхочуш йо ахь и Ӏамалш, Дала, субхьанаху ва таӀала, хьайна дуьйцучу кепара шен сийлахь долчу Къуръанехь, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долчу суннатехь гайтинчу кепара. Хьайна луучу кепара Ӏамал ца йо ахь, я йичи хьайна луучу кепара къобал ца хуьлу иза. Гайтина долчу хенахь, гайтина долчу куьцехь, кепехь, суьртехь. Элчанна тӀе а догӀий, Ӏалайхиссалату вассалам, Джабраил малико олу: «Ислам дийцахьа шена», олу. ХӀун ду аьлла. Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп луш: «Ал-исламу», ислам, иза ду, «أن تشهد أن لا إله إلا الله», ахь тешалла дар, кхин цхьа а Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург, аьлла. Вай кхул хьалха дийцира ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна. Ла илахӀа иллаллахӀ декъалуш хилар шина декъах. Иза дийцира вай. النفي والإثبات аьлла. Цхьадерг дӀатотта ахьа, и хӀун ду дӀатоттуш дерг? Ша долу тӀагӀут, ша долу хьукум, ша волу Дела, гал мел долу хӀума, ша долу дин дӀатотта ахьа. ИллаллахӀ олий, цхьа АллахӀ воцург. Кхин цхьа а Дела вац, цхьа хьукум доцург АллахӀан шарӀ, кхин цхьа а шарӀ дац, кхин цхьа а хьукум дац олий. Цу тӀехь чӀагӀло хьо, кхидӀа дерг ша дерриге дӀатотта ахьа. «وأن محمدا رسول الله», боху тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха Мухьаммад АллахӀан пайхамар хилар, иза шахӀадат ду. Исламан дуьххьарлера рукн ю иза. Дуьххьарлера богӀам бу иза. И богӀам боцуша цхьаллиг цхьа Ӏамал йина йолу къобал яц. ХӀара дуьне ахь кӀелхьардаьккхича а. ХӀунда аьлча дика Ӏамал къобал хуьлуш елхьара, шахӀадат ца аьлча а, тӀаккха кхин хӀумма а ца хилчи, Абу ТӀалиб, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша, иза ялсамане вахана хир вара. ХӀунда аьлча кхин хӀун дика Ӏамал хир ю шелла, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвина хилча, кхиийна хилча, жима волчхьана дуьйна, ша валлалц. Цу Абу ТӀалибс элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 6 шо кхаьччахьана дуьйна гехь, карахь, марахь, и вуьзина, цунна цхьа хӀума хиларна кхоьруш, кхин дукха веза йиш йоцуш, чӀогӀа дукха а везаш, сагатдеш ларвина цо. Цул совнаха, цуьнгахь пайхамаралла долчул тӀаьхьа а, и вен чулелхаш бу, чулелха кечбелла аьлча, цуьнан сахьабашна а тешалц ца велла цо иза, радияллаху Ӏанхум. Аьлча цо хӀун аьлла? ГӀарол ша цхьаллиг цхьаьнга лур дац шоьга, гӀарол ша шегахь дуьтур ду аьлла. ХӀунда аьлча шуна наб кхета там бу, тӀаккха хьуна наб кхетчахь уьш чулелхина цара шен вешин кӀант вен там бу. Ша цхьаллиг цхьаьнга ца ло хӀара аманат, хӀара ша ларвийр ву аьлла, оццул чӀогӀа и ларвеш а цуьнан хьомсара хилла иза. Абу ТӀалибна хьомсара хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан сахьабашка а дӀа а ца луш, ийман диллина болчаьрга а дӀа а ца луш, цаьрцул чӀогӀа ларвина цо. Амма оцу хӀумано кӀелхьара ца ваьккхина иза. Даиман жоьжахати чохь хир ву иза. ХӀунда хир ву хьуна аьлча, ла илаха иллаллахӀ цо аьлла ца хилла дела. Муьлхха Ӏамалан бух и болу дела. И цо ца аьлла, цундела цуьнан Ӏамал къобал ца хилла. Ткъа цхьаллиг цхьа Ӏамал мел дикачи а къобал яц и шахӀадат дацахь. Цундела ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ. ШахӀадат ду цигахь дало дезаш. И шахӀадат ца хилча, цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал ца хилар гайтира цо. Цундела шега хаьттича, Жабраил малика, Ӏалайхиссалам, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш боху: «أخبرني عن الإسلام», аьлча, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإسلام», ислам иза ду, «أن تشهد», ахь тешалла дар, «أن لا إله إلا الله», цхьаллиг цхьа Дела ца хилар хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, «إلا الله», АллахӀ воцург. ТӀаккха боху цо: «وأن محمدا», ткъа Мухьаммад, «رسول الله», цуьнан пайхамар ву аьлла. Цундела АллахӀ цхьаъ ву аьлла тешалла дарх кхочуш ца хилар гойту цо. ХӀунда аьлча пайхамарша уьш АллахӀегара бу. Муьлхха цхьа пайхамар къобал веш воцург, вай пайхамар хьов, муьлхха цхьа пайхамар къобал веш воцург, иза керста ву. Вай иза да мулахь кхечанхьа дуьйцур ду, делахь хӀун меттахь хьахдо. Дала сурат Бакъара чохь ма-аллара, мила валахь шений, шен пайхамаршна юкъахь къийсамаш беш верг, дӀасатоьттуш верг, ша и ловр дац боху Дала. ХӀунда аьлча АллахӀах тешар къобал хуьлуш дац, цо ваийтина волу пайхамар къобал валлалц, цуьнах тешаллалц, цунна тӀехь хӀотталц. Цундела боху Дала сурат Фуркъан чохь: «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا». Цо ша шех кадетташ эр ду, пайхамарна тӀехӀоьттина велира ша, цуьнан неӀ хьалаьцна белира ша. Иштта кхечанхьа боху Дала: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Ахь алахь цаьрга боху, нагахь санна шу баккъалла а бакълуьйш делахь АллахӀ везар тӀехь, аьлча цара боху, бану Исраило боху, жӀар динехь болчара боху, иштта кхечара боху, шайн Дела дукха веза, АллахӀ дукха веза, шаьш и цхьаъ ву, шаьш цуьнах теша боху цара. Пайхамаршах теша шаьш боху цара. Тавратах, Инжилах теша шаьш боху цара. ТӀаккха Дала боху, нагахь санна шу баккъалла а АллахӀ везаш делахь, ахь ала: «فاتبعوني», хьайна тӀехь хӀитта уьш. «يحببكم الله», тӀаккха Далла шу дезар ду. Цу аят чохь АллахӀ Дала бехкамаш хӀиттийна, дуьххьалера бехкам, ахь нагахь санна баккъалла а хьуна АллахӀ везар, и АллахӀ везар дихкина хилар элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоттарх. Элчан тӀехӀоттарх дихкина АллахӀ Дала ша везар. Цу кепара АллахӀ везар къобал деш дац, нагахь санна и вацахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоьттина. Цундела боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дин иза ду: «أن تشهد أن لا إله إلا الله», ахь тешалла дар, Хьайн маттаца, тешал маттаца дан дезаш ду, даг чохь хиларх тоьуш дац иза. Маттаца схьаала дезаш ду хӀара шахӀадат. Цхьаллиг цхьа Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ бен аьлла. Иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан пайхамар ву аьлла. Юха кхидӀа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и исламан шолгӀа бух, шолгӀа богӀам хьабуьйцуш: «وتقيم الصلاة», ламаз до ахь. «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», боху Дала. Баккъала ламаз дан ма ду шуна тӀедиллина фарз долуша, шен хенахь дан дезаш. Ламазан шен арканаш ю, шен баххаш бу, шен богӀамаш бу, шен суннаташ ду. Ламазан, Дала мукъ лахь, иза вай кхин тӀаьхьа тӀедуьйцур ду, делахь хӀун меттахь къа дийча, ламаз ша деш воцург иза керста ву. Ламаз деш воцург цо урс хьакха йолу хӀума юуш яц, и велча лийчош вац, цунна Дала гечдойла олуш дац, цунна марчо хьарчош дац, цунна доӀа ламаз деш дац, и бусалбанех кешнашка дӀавуллуш вац. Я ламаз деш йоцург иштта ялош яц. Стаг, зуда и шиъ цхьатерра ду. Ламаз деш дацахь цаьршиннах цхьаъ, цаьршинна бина болу мах я къобал хуьлуш бац. Ламаз деш йоцург ламаз деш волчун дола йолуш яц. Иштта Ӏаксехь а. Ламаз иза чӀогӀа хӀума ду, ламаз хьо деш валахь, хьан кхидӀа йолу Ӏамал къобал хуьлу, деш вацахь къобал ца хуьлу, эрна ю и Ӏамал. Цхьаболчара, масала, марха кхобу, ламаз ца деш, хаийла цунна и ша эрна меца Ӏаш вуй. Ша кхобуш долу мархах шена цхьаьллиг цхьа пайда боций. Иштта я ша луш долу сагӀах а, иштта кхидӀа а. Ламаз деш вацахь, стаг лоруш ву керста. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «بين الرجل والشرك ترك الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Адаманний, ширканний я керстаналлий юкъахь ламаз дитар ду. Мила валахь ламаз дитинарг, цо керстаналла дина. Ламаз цу кепара коьрта хӀума ду. Ламаз цу кепара коьрта хӀума ду. Амма ламаз шен хенахь ца дар, иза мунафикъан сифат ду, кхечанхьа Дала ма-аллара: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Цара уьш ламазанна ма ца богӀу шаьш партал болуш бен, дог ца догӀуш, мало еш. Цу кепара ламаз и дан дезаш ду, са мукъа а долуш, хаза а хеташ, кхера а кхоьруш АллахӀах. Ламазанна чудогӀуш ду дуьххьара ламаз карахь хилар, иштта ният хилар, къилбехьа вирзина хилар, рукуъ, сужуд, фатихьа дешар, аттахьият далар, салам далар. И шадерриге эцу ламазан бехкамаш бу уьш. Царах цхьаъ дӀадаьккхича, эцу кепара ламаз хуьлуш дац. Иштта хаа деза, ламаз карахь доцуша, шен и карахь доций хууш яхьа ламаз деш верг, иза Ӏеламчу наха керстаналла дина ву аьлла. Цо шахӀадат далош, тоба дан дезаш. Цу кепара, масала, ламазан дӀахӀоьттина ву хьо, ламазан дӀахӀоьттина ву хьо, и меттахь ламаз карара даьллехьа, Ӏеламчу наха циггахьа хьо дӀа а вахана, хьайн ламаз эцна дӀахӀотта веза боху. Масала, хьалхаваьлла ву стаг, шен ламаз карара дели цуьнан. Цхьа эхь хетта, шен ламаз долуш санна, цо ламаз динехь, и керстаналла ду боху Ӏеламчу наха. Цхьаллиг цхьа Ӏехье хӀума дац цигахь, цамгар хьаьнгахь хуьлуш ю. И цуьнан карахь дац. Шена тӀехӀоьттинарг дӀа а хӀоттийна, шен ламаз эцна дӀа а гӀойла, иза юханехьа жамаӀатахь хьакхеттина, ша кхин а ламаз дойла цо. Аьлча ламазаца забарш лело мегар дац. Шен карара даьлла а долуш, долуш санна ламаз ма дойла цо. Иза цхьаболу Ӏеламчу наха керстаналла ду аьлла. Цу кепара исламан шолгӀа бух иза ламаз ду боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз дуьххьара вай ма-дийццара тафсирехьа Дала дуьххьара хьалаваьккхинчу хенахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пхоьалгӀачу шарахь и веанчу хенахь Маккахь волуш, 50 тӀедиллина дара, амма Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, хьан къоме и дӀадахьалур дац хьуна аьлла, юха-юха, юха-юха олуша, 50 ламаз пхеа ламазан тӀе охьадаьккхира. АллахӀ Дала Шен къинхетамаца вайх къахеташ, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехар а деш. КхоалгӀа богӀам иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабоху хьехар, шега делла долу хаттарна жоп луш. «وتؤتي الزكاة», закат ло ахь. Закат луш ду ялтан тӀера а, мукх, кӀа, хьаьчӀиг. Иштта закат луш ду эмкал тӀера а, уьстагӀан тӀера а, газан тӀера а, дешин тӀера а, детин тӀера а. Ахчан тӀера а лур ду иштта закат, кехат ахча. Шо чекхдаьллачул тӀаьхьа. УьстагӀий делахь, масала, 40 устагӀ бу, иштта кхидӀа а. Аьлча ша йохкар-эцар лелош, ша даьхни гулдеш валахь стагга, и хьажа веза Ӏеламчу нахе хатта а хоттуш, шен хӀоккхул бахам бу, ша мел закат дала деза, ша муха дала деза аьлла. Иза Ӏилма ду хуучаьрга хатта а хоттуш, закат дӀалойла цо. Амма нагахь санна цо закат дӀа ца лахь, закат иза АллахӀан хьакъ ду, ламаз санна, и дӀа ца лахь, эхарт дийнахь цунна и закат ша дӀа ца делла долу цунна тӀедуттур ду и. Ша дӀа ца делла долу АллахӀан хьакъ кочахь лелор долуш ду цо даиман гуттаренна. ХӀунда аьлча хьуна дукха дезаш дара хӀара хьан даьхни, хьан эца хӀара аьлла. Кочара дӀадоккхур дац цунна, хӀунда аьлча хьуна дукха дезаш дара хӀара, леладе хьайца аьлла. Амма дуьнен чохь и шегахь долуш хазахеташ хиллехь а, там хуьлуш, эхарт дийнахь цуьнах Ӏазап хир ду цунна. Закат иза Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шена хьан ца лош дуьхьал бевллаш охьаэтта цо, закат хьадала уьш буьйлабаллалц. ХӀунда аьлча иза исламан богӀам бу, и дӀабаккха йиш йоцуш. Цу кепара Абу Бакр муха аьлла хьуна аьлча, радияллаху Ӏанху, валлахи, аьлла цо, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тай луш хиллехь, и тай шена хьалур ма ду цара. Байтул-Мали, бусалба нехан хазни чу охьа а дуьллур ма ду цара. И охьа ца дуьллуш верг, и цу тӀе валлалц ша охьа а отур ма ву. Закатан дуьххьалера бехкам иза ислам ду, аьлча и стаг бусалба хила веза. Бусалба воцчуьнгара закат хьаоьцуш дац, керста нахегара джизйат ю схьаоьцуш ял, шарахь цхьа уза. Ша закат ду шарахь цхьа уза луш. КхидӀа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва тасума Рамадан». Шарахь цхьа уза мархийн бутт кхобур ахь. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Кутиба Ӏалайкумус-сиям, кама кутиба Ӏалаллазина мин къабликум». Шуна тӀе яздина хьуна ша фард дина марха, Рамадан баттахь кхаба. Мархийн бутт иза 29 де хуьлу, 30 де хуьлу, ша бутт бузар тера ду иза. Марха амма АллахӀ Дала шен къинхетамаца хьолаш дина дӀататта йиш йолуш. Цомгуш волчунна и дӀататта йиш ю, воккха волчунна дӀататта йиш ю, доьзалхочунна и дӀататта йиш ю, доьзалхочух йолчунна, иштта некъа ваьллачунна дӀататта йиш ю, айямун ухар аьлла АллахӀ Дала. Аьлча цунна кхин денош ду аьлла. Аьлча ша паргӀат ма ваьллина, ша тоха ма велла, я ша цӀа ма виъна. Иштта АллахӀ Дала и Рамадан бутт тӀебиллина бу ийман диллина болчу нахана. Цу Рамадан баттахь иштта и чекхдолуш сахь долуш ши кан. И сахь далар а хӀун ду хьуна аьлча, ийман диллина болчу нахана вовшийн дагабан, вовшийн къинхетам хилийта, вовшийн сагатда а церан. Элчано кхидӀа боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и исламан пхоьалгӀа бух, богӀам: «Ва тахьуджжул байта ин истатаӀта илайхи сабила». Иштта хьаж доьхку ахьа хьайн дахарехь цхьа уза, нагахь санна хьан аьтто хилахь. Циге ваха, аьтто хилахь могушаллица а, аьтто хилахь даьхница а. Амма таханлерчу дийнахь хала дина и цигахь болчара а, хӀара кехат дезий, ваза кехат дезий бохуш. Иза АллахӀ Дала бекхам бийр бу, царна и хала дарна АллахӀ Дала тӀедиллина долу фард кхочушдан бусалбачу нахана. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, сурату Али Ӏимран чохь: «Ва лиллахи Ӏалан-наси хьиджжул байти ман истатаӀа илайхи сабила». Иштта цу кепара АллахӀан хьакъ ду нахана тӀехь, Цо царна тӀедиллина фарза, шайн дахаре цхьа уза хьаж дехкар, иштта Ӏумрат а боху цхьаболу Ӏеламнаха, шайн дахаре цхьа уза, нагахь санна церан аьтто хилахь циге баха, некъан. Аьтто бохург могушаллица а, даьхница а бохург ду боху Ӏеламнаха, валлаху аӀлам. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш, шега деш долу хаттаршна Жабраил малика, Ӏалайхиссалам, жоп делла, исламанна пхи бух хьабалийна. И пхи богӀам чӀогӀа ларбан безаш бу бусалба наха. И пхи богӀам цуьнан уггар лакхарниг иза вай ма-аллара тавхьид ду, ла илаха иллаллах, Мухьаммадун расулуллах. И лардан дезаш ду, и Ӏалашдан дезаш ду, тӀаккха кхидӀа йолу Ӏамалш а. Амма вай дийцина долу массо а хӀуманна дуьххьалера бехкам и ла илаха иллаллах бу. Аьлча ламазан дуьххьалера бехкам ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бу. Мархин дуьххьалера бехкам ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бу. Закатин дуьххьалера бехкам ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бу. Иштта хьаж цӀа вахара, ХьаьжцӀа воьдуш волу стеган дуьххьалера бехкам ла илаха иллаллахӀ Мухьаммад расулуллахӀ бу. Аьлча, бусалба воцчунна тӀехь я ламаз дац, я марха дац, я закат дац, я хьаьжцӀа вахар дац. Цуьнан маьӀна дац, царна цуьнах къа хир дац боху. Царна тӀехь дара АллахӀ Дала шайна тӀедиллинарг кхочушдан, ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа дехкара, царна тӀехь дара ийман диллина. Амма эцу омрашна уьш кхочуш цара ца дарна, цуьнах а царна Ӏазап хир ду. ХӀунда аьлча и АллахӀ Дела бусалбачеран хилла ца Ӏаш, керстанехан массеран ву и Дела. Цо и деш долу омраш массарна а ду, амма массара а ца до уьш кхочуш. Цундела керстагана тӀехь ламаз дац аьлча, и нийса ду, амма цуьнан маьӀна дац, цуьнгара жоп доьхур дац бохург. Цуьнгара жоп доьхур ду эхарт дийнахь, ахь ийман диллина ламаз хӀунда ца дира аьлла. Амма бусалба стаго жоп доьхур дац цуьнгара, ахь ламаз хӀунда ца до аьлла. Бусалба стаго ламаз деш а хилла, юха ца деш хилларг вуй, цуьнгара жоп доьхур ду. Бусалба стаго керстегара жоп доьхур дац дуьнен чу, ахь закат хӀунда ца делира аьлла. Амма бусалба а волуш закат ца лучуьнгара жоп доьхур ду. Иштта кхидӀа а, марха а, мархах лаьцна а, закатах лаьцна а. Амма эхарт дийнахь АллахӀ Дала ша тӀедехкина долу массо а фарзашах жоп доьхур ду. ХӀунда аьлча и фарзаш хӀораммо дан дезаш дара. Эцу кепара жоп доьхур ду Дала, бусалба валахь, керста валахь, хьаьнгге а зина динчух. ХӀунда аьлча зина АллахӀ Дала хьарам дина ду массарна, бусалбачунна а, керстагана а, къаьркъах керстанахана а, бусалба нахана а хьарам дина ду. Аьлча нагахь санна цхьана кхетам балахь, къаьркъа бусалбачарна хьарам дина ду, керстанахна мегаш ду. И кхетам нийса бац. Шена дӀакхайкхинчул тӀаьхьа, шена дӀадийцинчул тӀаьхьа цо тӀелоцуш дацахь, тӀаккха и керста хир ву. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь къаьркъа хьарам дина ду массарна. Цундела керстаго къаьркъа мелча а йогӀу цунна хьадд. Иштта кхидӀа а. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала боху сурат Марьям чохь: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا». Цул тӀаьхьа кхин цхьа нах схьабаьхкира церан тӀаьхье. Эцу наха хӀун дира боху Дала? Ламаз дитира цара. Шайн лаамашна тӀаьхьа а хӀиттира уьш, цундела царна керста эхарт дийнахь Ӏазап хир ду. Цундела мегар дац ламаз, кхидолу фарзнаш Ӏаддита, уьш ша, и пхи хӀума исламан богӀам бу. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.